אונז האלט מיר דא אינמיטן א מעשה, מלכים ב' פרק ז', ז', און די מעשה דא איז, מ'האלט אינמיטן די מעשות פון אלישע הנביא, און מ'זעט ווי זיין השפעה ווערט ברייטער און גרעסער און די קידוש השם, און מ'האט אנגעהויבן לעצטע וואך, לעצטע וואך די וואך, איך בין dizzy, איך האב נישט קיין אנונג ווי מ'רעדט דא, כ'מיין לעצטע וואך דאנערשטאג איז עס געווען, האבן מיר געזען וועגן די רעב וואס איז געווען אלס א result, ס'איז נישט קיין עכטע רעב, וויאזוי ווי ביי אין צייטן פון אליהו הנביא, דא איז דא א political רעב, און דאס איז א מצור, א siege, יא ווען מ'מאכט א siege איז דא א רעב, אזוי ווי מ'זעט מ'לערנט די גמרות פון די חורבן, מ'לערנט געוויסע פרקים אין נביא. דאס איז איינע פון זיי, אבער בעיקר אין די חורבן קאנטעקסט, דארט איז דא א רעב, יא יעדע תשעה באב יוסיפון צו ס'איז ירושלים, צו ס'איז מצדה, צו אנדערע זאכן, די רעב איז די איז די איז די technique וואס basically מ'נעמט ארום א שטאט, די שונאים נעמען ארום א שטאט, לאזן נישט אריין קיין עסן, און נאכדעם איז די שטאט א time bomb ווי לאנג זיי קענען אויסהאלטן אן קיין אן קיין פרישע עסן, אדער אן קיין וואסער אסאך מאל. קיצור דא האבן מיר געזען אז די מלך, מורא'דיגע similarities, איך האב עס נישט אויסגערעדט אלע לעצטע מאל, איך האב עס יעצט געכאפט ווען איך האב עס נאכאמאל געקוקט אויף די פרשה, די similarities דא צווישן דעם מלך ישראל וואס איז א אייניקל אדער א זון פון אחאב, אזוי ווי מען זעט אז אלישע רופט אים בן המרצח הזה, מרצח obviously איז אחאב וועגן די מעשה פון נבות היזרעאלי, so אונז ווייסן מיר ווער דער מרצח איז, so דער מלך ישראל גייט אויף די חומה, און א פרוי שרייט, אשה צעקה אל המלך, און זי זאגט, אדוני המלך, און זי שטעלט פאר נעבעך די דין תורה, וואס וואס זי האט מיט איר שכנ'טע וועגן די קינד וואס מ'האט. וואס איז זייער אינטערעסאנט איז אפאר זאכן. ערשטנס, די מלך, נאכדעם וואס ער כאפט ווי שלעכט די מצב איז, צערייסט זיינע קליידער און ער שווערט אז ער גייט זיך נוקם זיין אין אלישע. פארוואס איז אלישע שולדיג? ווייל די מלך פארשטייט אז אלישע איז שולדיג, און דאס איז זייער ענדליך צו אחאב וואס באשולדיגט יעצט אליהו הנביא איז אביסל אנדערש, אליהו הנביא זאגט חי השם אז ס'גייט נישט רעגענען און ס'רעגענט טאקע נישט איז ער טאקע שולדיג. דא אונז האמיר נישט יענע חלק פון די מעשה ווי אלישע זאגט אז ס'גייט נישט קומען קיין אז ס'גייט קומען א צרה. עס איז לאו דווקא אז אלישע האט געזאגט פארדעם ס'גייט קומען א צרה. אבער דאס איז די מלך פארשטייט זיך גערעכט און דאס איז אז אלישע איז בכח צו דאווענען און אוועקנעמען די פראבלעם, און אזוי זעט מען טאקע געשען, יא? וואס געשעט איז אז מען קומט אן און די מלך, לאמיר זאגן מאיזה בשי האט אלישע געהאלטן אז די מלך האט תשובה געטון, האט אלישע געזאגט אז מארגן איז סאה בשקל, יא, סאה חיטים בשקל, שעורים בשקל, בשער שומרון, און ס'איז געווען דארט א גרויסע ישועה. יעצט וואס זאגסט די parallel דא איז זייער אינטערעסאנט. איז עס דא א parallel צווישן אלישע אליין און די מלך, ווייל דא דא די אישה איז צעקה אל המלך, יא? וואס די וואס שטייט דא? ויהי מלך ישראל עובר על החומה אין פסוק כ"ו אין פרק ו', ואשה צעקה אליו לאמר הושיעה אדוני המלך. מיש צוריק צו פרק ד' פסוק א', וואס שטייט דארט? ואשה אחת משמר הנביאים צעקה לאלישע לאמור. עס איז דא צוויי פרויען וואס זענען צועקות, איינע צו אלישע און איינע צו די מלך, אז זיי זענען הונגעריג, עס איז דא א צרה, און עס איז דא עפעס א איינער וואס, און זיי זענען הונגעריג יעדע דאס, און וואס זאגט די מלך? די מלך זאגט איך קען דיך נישט העלפן, וואס זאגט אלישע? אלישע העלפט איר. so דא איז שוין דא א contrast צווישן.